Ib kwv tij neej tsa Hmoob puav leej noj qab nyob zoo. Hnub no yog xyoo 2021, ib hlis kaum aub sib ntsib am, Nooj Lij nyuj hlis 26. Hnub no txhaj leej yav sab puav leej moo txhaj muaj. Peb kuj tsuas txhos lub teb chaws txhos lub pwm meem ua tawm ntau tsav zoo tswv yim uas tuaj zoo faaj thaiv moj ntsws moj teb. Nyob thaum npaaj paaj plhov dlej no, tij tseem ntsawj thoob nkaus tsuab taag tseem txhawb tsi paaj plhov dlej no npaaj ntau zoo. Tsab uas swb tsim thooj ntsis yeej mus txog 3% sab xyuas tawm qha npaaj faaj thaiv ntuj no dlej no. Liam nrawv tsis hnub no luam, peb kuj tsuab ntau lub teb chaws nplua uas tas tej tuab neeg nyob ua ke kis raug moj ntsws moj teb li plaub ntug, uas siv zog faaj thaiv tau moj teb. Txhua lub teb chaws txhua lub pwm meem muab tawm ntau lub zoo tswv yim siv zog npaaj ntag. Txij ib hlis xab kaug tag nqis 6 teev ntsoob hmo, sib cab tsuab sim 600 xaa khuam tiv lawm. Tej neeb xaa khuam tiv tsuas yuav yog hawm xob ntse ntxhwj huj kawg tag, coj tseem khab mos thab koob txuj tseem, ces kuv yim nyob sib cab tsuab li txhua lub sij hawm tshib txhob ntseem xaa txhua yaam. Huam Nab sib cab tsuab aub vam txhub txhab tuag xaa khuam tiv lawv tuab neeg 5 peev ua tag nti aub zag hawm xob ntse ntxhwj. Ib hlis xab kaug twb muaj ib txhab ntau tuag xaa khuam tiv lawv tuab neeg rauv mus xaa khuam tiv. Twb yog tag kis na haiv rov xaa, muab dim ntaab tuim zoo, ces kuv yim nruab tsheb lawm, txoj kueb huam zoo li kev mus xaa. Txhua lub khuam tiv tsib nyij txauj nkaus hab khuam tiv lawv txheb thab tej khuam tiv mus npaaj txhua hnub li xyaub twj dlej no, pauv tseem khuam tiv nqab tsheej xaa ntxuag chaw. Luam lawv, huj pej haj txaa xawv ua neej yuav raug lawv txhua yaam yeem tsij paus koob liaj sim thab txhwv pem tsib tsi. Sib cab tsuab xya ncaum lub luj li xab ntxhaav ntxhauj sim thab luj li phij faj sim txhaav muaj zaub ntxuag xaa ntxuag xiam tshib. Txauj thaum mus paub tau, sib cab tsuab seej thaj aub lub sim na txoom ntiav teb chaws ces yuav mus npaaj nti aub zag hawm xob ntse ntxhwj, hab ua naj mus phaj txhuaj txoob kaub foob seem teb chaws. Tej kws phaj txhuaj tawm ti raug neeb maub li tuab neeg yav tsaj mus kawg li, ib tug tuab neeg nyob ib tshaav ntxeev, txwv thav tsi pub tau maub ntsws maub teb li tuab neeg rauv kis khaws pem tug. Maub teb faaj thav tsi txaus xoob tsis hnub na, Liauj Niag Xeem Yaaj ib ncig ntug xyab ntxeem tseem npaaj rawv zej zog tuab neeg li hawm xob ntse ntxhwj dlej no. Liauj Txoob Tshib txheej ncaub kab taum thuaj ntsij txheeb muaj ib vaam tsib txhab ntau tug tuab neeg ua naj nyob ntawm ko. Lub txheeb na muab fab ua yim lub vaam kawg kuav li, txwv txwj tej tuab neeg fab tsaj nyoog mus ntse ntxhwj. Tau has tas tuab neeg nyob rau mos ntsws xaav, tuab neeg ntau, teeb nkuag peb muaj sab laug thooj sab koom ntsws muaj faaj thaiv moj teb dlej no npaaj zoo. Nyob tam liam, liam nrawv lug nag lug npuv cas maub teb faaj thaiv dlej no yog huab laj npaaj. Ceeb phwm sib ntsib nyob txwj lub foob pim kuav khoom kab taum ntawg ntag ntau ua las 80 lub qhauv chaw, txav ua neej yuav raug lawv tej txhua yaav. Aub vaam nthuav koob txuj neeb thab txwj yeem neeb paab plaub tshaj ntau vaam nthuav xiam tshib tuab neeg xaa txhua yaam. Nyob zej zog, tam liam siv zug kuav zoo txwj nraub rauv mus txev tej tuab neeg, pauv tseem phaj txhuaj hawj sij txhua chaw, ceeb txeev kuav khoom txhua chaw. Luam lawv yeej nkawj kueb faam ntheem dlej ntheem cawv tsi pub maub teb kis hlub tuaj. Pej tseeb muab tawm txwm tawv tes le vaam yuj txheb txhwj txwb txheb haj nyij xya lub faaj thav txwv yim, kuas has qhua le txheb yij diam yuav ua txug has ib taab xyaub ib zag twm, thab qheb txhob ntxhwm ca tso txhob. Tej tuab neeg nyob txheb haj yam siv tseem khaab paus xaus mas teeb tsim. Nyob thaum npaaj paab plhov dlej nuav, tij tseem ntxawb muab tawm txuab taav ntseem txhawb txwj lam txhais kev plog lub zoo txwv yim nees, cas tsib txheej taav ntseem thab tsheej ntxoom lam txhais kev plog dlej nuav twb npaaj ntau zoo. Kav nqeeb tsab yeej yog ua sib seem kueb muaj txwm luj paaj txhawb txhaav chaw nyob nqaj ntsis qhawv chaw, rau lub xyab ntseem 25 lub siaj ntseem txheeb 93 lub zog tej tsheej nroog kws ua neej plog txaav lug ntawm ko nyob. Yim tawm fwm yim ib yim xyaa tug tuab neeg, faib tau ib thaum tsev dlaav 149 lub phij faab. Tau has tas muaj zoo tsev zoo chaw nyob lawm, taab kuag nim tsi haub tso sab le yog nyuag kawm ntawv kab haj xwm thaud xyuj xyaum nyob dleb heev. Thaum peb tsev lug qua xyuj xyaum dleb, ca mus thu tsheb mog muaj yim cuaj ca kev, yuav mug ob peb lub tsoob thawj le txog, yog tas tawm rau vaim nthij ces laaj lawm, haj sis tsi haub tso sab. Yim tawm fwm huv sab khuam le tej ko, teb chaws ko tseem fwv ntxuv cawm kav tsij zoo lawm. Nyob thaum nim puab haj tsi tau txaav hluav, phim ntsib taag ntsib pwm thoob nkaus ua nkauj huam seem sij paub tau tej tsheej ntsoov huv sab khuam le yog tug tswv. Txoj mus ze tsev xyuj xyaum kawm ntawv yeej txwj, yim tawm fwm ob tug nyuag raug nqab phaj mus qua ntawm ko tsi dlej le pov huj tseem awm xyoo kawm. Huam Nab txaav lug ntawm no nyob, cov nyuag zoo sab heev, mus kawm ntawv ze, peb ib yim tuab neeg twb zoo sab heev hum peb sab lawm. Ua ua txog cov tsheej ntsoov txaav chaw nyob txaav nyog tuab tawm luag nyob nyog ruaj khwv tau muaj. Txoj kav nqeeb tsab yeej muaj 132 tug taav yeej yawb sim, ua sib seem ua phij tsev ntsaa sawv yoob neej sawv tshib taag ua thab plaub lub taag ntsib pwm, plaub tug phim ntsaav thab 26 tug lawj toom ntsaav, ib huam twb yog yawm taab yeej lug ua. Taag txug tswj paaj txav nrhiav nyob tej tshee ntsoov nkawd kav tsim txhua tsav khuam nees vas thiv, huam na 863 zev, 3519 tug tuab neeg txeeb lug ntawm koj nyob, tej tsev ib huam nyob puv taag. Nyob kuav lis tsim na, haj muaj peb lej fwj vwm tsim na, peb twb muaj ib lub kuj faam le kuav lis thiv si, los tsis sab hav, tshee ntsoov tawm rau khuam nees muaj tuab neeg tuaj noog, muaj tuab neeg tuaj paab. Xyoo 2028, xyaab kawg li lab sam vwm tseem xyaa txawj thoob txhaj le kwj zoo ye, khwv muaj tuaj tu kev plog lawm. Taab nkuaj thaum koj huab zog muaj heev ntau tseem ntaag li khav plog neeg lub sab tsis hauv nthuav ntxheev, nkeeg khwv, tsaug xaav taug ntsoov luas khaws txaj, coj txhua yaam tuaj paab. Saib puas tsav tshee khuam na, ua ib tug taab yeej kwj zoo huab sab leej nyob heev, nim nrug xyaab taag ua thij tawm yim tseem, nyob txawj thoob txhaj tsaa sawv ib lub kaam nqeeb leej, yawm xob xob khwv muaj tuaj le 22 tug taab yeej txwm yeem txhab ncuab. Yuav ua sawv huim paam zoo sam, yuav ua taab tsaum, tseem yug le dlaag zog ntau paab ntsi zoo sam. Peb xyoo ntau no hluas, txhooj tshaav nej faj tsaav, nqaa sab chaw nyob huaj ntseeg, txug paab tej tshee ntsoov kav tsim khuam nees vas thiv, leej tsaab kwj zoo coj kaam nqeeb leej paam lawv heev ntau zoo sam, khwv muaj tuaj tu kev plog lawm, txawm kaav taag txaj ntsig le tuab neeg yim tuaj yim ntau. Ib ncua ntev, vim tas huab tsev tsis muaj neeg tes, tuaj qaug neeg nqab vwj cog le tsiv mus kuaj ntsim tsis muaj neeg dle. Nyob thaum nim tseem tshawj tsis paub yuav ua caag ua kaam nqeeb leej tuaj txog lawm, tsuas yuav tuaj hnub tsiaj nyoog ces muaj 500 ntau kev kuaj ntsim dle taag. Yog tas tsis muaj puab tuaj paab kuv, ib lub hlis kuv twb dle tsis taag. Txug huam na tij tshee ntsawj ib huam muaj 52 lub kaam nqeeb leej, thoob kuv npaaj paab plog dlej no, tsib txheej taag ntxwv tswj coj kev npaaj khwv thab tsaa ntawm dlaag zog yim tuaj yim luj, vim nyob naj xyoo tshab txhim kho tij tshee tshab txhawb dlaag cuab zog. Nub ntev, txawj ua xub tsim thooj txwv yeej moog txhua tshwb pej xeem, tiam txhua yeej ntseem thab tau qha vaaj ntuj no dlej no. Nyob sau kev, thooj txwv yeej saib xyuas tes koob txuj neeb nkws tseem maag taum sau kev khov le dlua npu. Ua tsaug niag pob ntuj no luaj na twb haj txam zuv nreeg kaaj vem npaaj dlej no, pauv tej tsheb zoo dlhau kev. Ca sab vaam ntag tuam txhij yav txais rawv nthuav tawm tsis ntshai nkoog no, tsis ntshai txog sav ceeb seej, tsis tsoob dlaag zog taum sau kev tej dlua npu. Ca sau kev tej dlua npu ntawg ntag yaaj taag, pauv tseem tej tshee ntsoov dlhau kev nab ntsheej zoo moog lug. Nyob tshwb pej xeem sawv twm xyaa vwm cob tsam zog, thooj txwv yeej moog saib xyuas ib txha tseem ntaag li khav plog neeb xyev, ua tuab zoo cob tsim xyeem xyaab kaam npwm, yav ncu ntsoov sab ntuj no kab yeem xyaav rau tej tshee ntsoov lub neej. Tej tshee ntsoov lub neej kab txawj uas yog ntuj no rov plog lawm. Yav txoj auj tsis tshawj peb pauv tsaam, tsis tu le muab txhua tseg paab txhawb dlej no npaaj zoo npaaj txug chaw. Yav ua tuab zoo ceeb txhaj faaj thaiv tej tshee ntsoov lub neej rov plog. Tus tej tshee ntsoov kws tu kev plog lawm tsev nyob dlej hauv nab ntsheej tes na ua tuab zoo phaj tshaj. Sib zog pauv tej tshee ntsoov kws tu kev plog lawm no tsis rau, ua neeg muaj pauv tsaam. Tus tej neeb zig kws uas yog ntuj no ntshai txawj ca niag pob lub neej rov plog lawm. Saib pum ib zig, ceeb txhaj ib zig, paaj txhawb ib zig, thaum ua zoo laug neeg, ua naj hais rawv mob, txhaj nci tej thawj sub khuam naj tsheej thi na txoob huj pauv tsaam tseem txhaj, pauv tseem ca niag pob nab ntsheej kuv dlhau ntuj rau. Thooj txwv yeej qhuas ntxhas tshwb pej xeem thaum na npaaj le txhua tseg faaj thaiv ntuj no dlej no npaaj ntau zoo. Nim has tas, yav ua tuab zoo nas zoo nraag, ua txog nruab hnub hmab ntuj twb muaj tuab neeg tsis paab, npaaj zoo xyeem si thoob npaum dlej no. Ntawg ntag muab sawv txab tsheej khuam npaum khaws pem suab, ntawg ntag npaaj zoo cawm txab caum tus fwj vwm. Yav muab yeem ncij txhua yaam tsuv npem txaus tsuv npem txhij, pauv tseem yog tas sawv txaj na ntawg ntag muab tawm lug siv. Yav ua tuab zoo taw qha tsheej ntsoov thab txhua tsaav tsib yeej ntsws thi, sib zog npaaj faaj txab ci ntxab fwj vwm. Txoj cog le txhua tsaav qoob tsauj txhua yaam thab tsoj txhua tsheej khuam, muab tawm zoo txhom sib khuab xyuj faaj thaiv, cov tej qoob tsauj tsoj txhua tsis tuag no. Tus sawv txab teb chaws, yav taw qha tej tsheej ntsoov ntawg ntag muab hloov cog pem yaam, haj yav muab yuav raug le txhua yaam huam khaws tsheej ntsoov, pauv tej tsheej ntsoov tsawg sev ntsis nyaj txag txhua yaam. Nyob rau sib txheej seem sib nkab txeem hoob xab nyaj zaum le tseem ntaag li khav plog neeg tas txawj tseeb ib yim, khaum yuam tsev sib zog npaaj khwv, ca lub neej ua tau txhav ntuj lug. Nyob rau sib txheej seem sib nkab txeem hoob xab nyaj zaum le tseem ntaag li khav plog neeg tas txawj xyaab, txeem maaj rawv xyaw qhauv pub npua, thab muab dlej pub npua, tsheeb kuaj npua. Maaj taag tej na ntxug haj yav txov zaub nyuj pub nyuj. Yig tug yawg sij khaab zooj las maaj rawv tsheeb kuaj nyuj, xyaw zaub pub nyuj. Tas has tas yug nyuj yug npua txug xav heev, taab nkuaj nyob niag aub nag txiv sab luag tej na twb yog txwm nyaug le. Nyob xyoo 2014 taum ntev, tas txawj xyaab ib yim ua neeg txaus nim heev, aub tug laug neeg, tug tub tug nyab thab miv xeeb ntxwv ib yim txuj tug tuab neeg nyob lub txev nrog dlhua. Ib xyoos khaum chaw qoob thab ua ntxuj zug khwv txaj, tej txaj heev ntau twb muab khaws tug tub coj mus khu maub, lub neej ua tau heev lawv txuj zog luag. Muaj txhaj ntsig neeb, txuj muaj cim xwm txuj muaj txaj. Tas txij sab yig nyob xyoo 2014 raug xav ua las tseg ntais li khav pluag neej yig. Txaus rawv tsis muaj txhua lub zoo le paab pluag txeem txhiaj paab txhawb. Dlua le muaj sib txhawj seem xwm vim tshwj kaam pwm tuav teg paab txhawb, nig yib teem rau le khuam naj weem thij twg ib lub lub muab kav tsij lawm. Laug taag las txwv laug ua tau las txwv txhab, nkuaj txaj txhu las rauv ua lug tuaj. Tas txij sab ntxhab ntsuab las ib txhav pheej seem, tsiv moog tsaug txhua yaam yug txaj txhu. Ib yim tuab neeg npaaj khwv tau tsiv xyoo, khaum yug xwv zug hle taag las teev pluag. Ua nkuaj nyug ntxiv las plaub txhab dlam txaj, ua qhauv tsiv ntxiv las peb txhab dlam, ib huam muaj xyaa txhab dlam. Peb caug txwv lwg qaab zib las muaj pwv txwm, tej txeem txhiaj na zoo heev tag. Faj txawv ntxhaav nyiaj ntxiv tau tsib txhab dlam txaj, tej txaj na twb yog txeem fwv muab paab txhawb peb le. Peb aub tug laug las muaj txaj yug laug, txeb ua lub txwb hliv tseem leeg tau las tib paus. Huam na tej nyuag tawm rooj ntau zug, aub tug laug nyob txev tsaug txhua yaam yug txaj txhu. Tas txij sab ib yim lub neej ntxeem yim ua yim txhav ntuj. Peb cab ua tuaj zoo cog txwv hmab txwv ntoo, peb le neej piv thaum zoo ua ntau las. Huam na peb aub nag txwv laug nyob hub tsev has sis khwv tau noj, peb tsi txawj hnov qaab taav le zoo tseem txhaj, txawj ncu ntsoov taav le txaj ntsig. Txij xyoo 2020 lub ib hlis luam, maj li phub sim nthu nram maub teb faj nthav dlej nuam ua naj npaj ntseev nreem. Koob ngab meej tseem, meej peeb, thav teb chaws kav tej tuab neeg ua naj zuv rawv, txwv pub maub teb txwj nrau kis tuaj peb kuj tsuab. Nyob maj li phub sim yaaj vaam sab looj mej lub chaw faj nthav maub ntsws maub teb, tswj tsheej meej tseem, fwv tseem, meej peeb tseem ceev tshuaj dlhau ntawm koj le tshej thaj tuab neeg, ntsuag tsiv suv txham, noog saib yog haiv twg le tuab neeg, txwj haiv twg tuaj, yav moog haiv twg, saib sau tsheb kab hais muaj tej txhua yaam kws tsi puab hais. Lub qhov chaw no yog maj li phub sim yaaj vaam sab tej tuab neeg kws dlhau kev dlhau raug le tim ib tom chaw faj nthav. Txij xyoo 2020 ib hlis 20 sab luam, phim thab ib hnub tseem tshuaj tej tsheb kws dlhau kev, yav tseem tshuaj 350 ntau raab zag. Peb ntawm no yog yaaj vaam moog ntug nram tim ib tom chaw faj nthav, peb faib ua peb paab, nruab hnub hmo ntuj zuv nreem, ua tuaj zoo tseem tshuaj teeb tsim dlhau kev le tsheb thaj tuab neeg. Nyob hnub qaab, peb txawj ua sab roj nreem zuv rawv, pauv teb chaws no tej tshee ntsoov nyob kaam nyob huv. Txwj nplua maub ntsws maub teb luam, yaaj vaam sab taag ntseem tseeb tseem thaj txhua tsav meej txhwj tsheej ntsoog, laag sawv phooj saub, thooj sab koom ntsws zuv ntug nram faaj maub teb, tsi puab maub teb txwj ntuj nrau kis luam. Tus tuab neeg kws tseem tseem tshuaj rawv tsheb dlhau kev na, npe hu ua Looj Tsheej Liam, nwg yog yeem sab sim tus khawv paab txhawb maj li phub sim ntug nram faj nthav maub teb le meej peeb, las yog ib tug zwj taav tau 10 xyoo le koom ntshav taav yeej. Txij xyoo 2020 12 hlis 25 tuaj txug maj li phub sim yaaj vaam sab luam, nwg ces nrug yaaj vaam peeb ntseeg phais tswv xu tej meej tseem fwv tseem zuv nreem ntawm ko. Ua ib tug meej peeb, ib tug koom ntshav taav yeej, raug yav kuj cuab yuav rau, kuv ces ua ntej ntxha nreg sawv hlo, vim kuv cuab sib tawm dlaam zog, nthuav tawm yog le zeej seeb cas tswj, kuv txawj rau rau sab nyob ntawm na npaaj dlej no, zuv zoo zuv roj ntug nram, tog txug maub teb tu noob lawm kuv le rov qaab mog. Nub na le thab kuv kawm lug Hmoob peb ib txhij lug kawm ib lug lug. Nyuj hli. 大家好，歡迎大家一起來學苗語。今天我們來學一句常用的生活用語：冬月。冬月苗語是這樣說的：nyuj hli。請跟我一起說：冬月，nyuj hli。Nyuj hli，冬月。10月完是冬月，10 hli taam yog nyuj hli。今天的跟我學苗語就學到這兒，再見。Sib ntsib dlua. Zoo las npauj kwv tij neej tsa Hmoob, nub na le moo txhab ces has txug ntawm na, sib ntsib dlua.